Natu mu popife, ovamwatate novapwilikini keembinga neembinga, eshi hatu mu shivi nOsondaxa ei, tu mu kufe Eembibeli deni, fye tu endeleni pamwe nEendjovo daKalunga meudifo lonena. Ah, nena ohatu ka taleni kembo lOilonga yOvayapostoli, ekapiteli etivali. Oilonga yOvayapostoli, ekapiteli etivali, kudja povelise 41 tuka kovelise 47. Noitya imwe, eudifo olo li kwetele koilonga yovayapostoli ekapiteli etivali, ovelise 41 uka povelise 47. Ashike omolwoshinenga ohatu ka lesha okudja povelise 36 toka nekovelise 47. Eudifo eli olimwe twa kala ile twa tameka nalo keongalo laHavana. Osha yela kutya aakwaneongalo vaHavana iinima ihapu oyo handi ka ungaunga nayo nena otai ka kala eendululo. Sho hatu endulula nowina shaashi eshi hatu likoda movidio noaudio ohatu pwilikinwa kaanhu va yooloka vokomaongalo a yooloka opo ngoo iinima i kale ya yela shaashi ovakwetu kava li po petetekelo ohatu ka endulula imwe yomoinima oyo nande twe i tala nale. Eshi hatu tale kembo lOilonga yOvayapostoli, kapiteli etivali ovelise 41 toka nepovelise 47, ohatu tale koshitwa shi na sha nekulo longeleka. Kutya no ongeleka meongalo lopadingonoko ile ongeleka yaapeshe, akwatela ongeleka ngaashi nee ngeno moshilongo kutya ongeleka otai kulu naana ngeipi moshilongo. Ndele unene ohatu tale koshitwa shekulo longeleka ngee tashi ya kongeleka yopamudingonoko kutya eongalo ohali kulu ngeipi. Nomokutala nee koshitwa osho, Ohatu tale nee kutya ekulo longeleka ohali tameke nekulo lomwiitaveli, Omukriste ndishi oye ta tameke okukula, ye Kalunga te mu longifa nee mokukulika ongeleka. Eshi hatu tale nee koshitwa osho ohatu shi talele nee kembo eli lOilonga yOvayapostoli hano ekapiteli etitatu ile etivali, hatu, hatu li talele nee moipafi yoyembo lOilonga yOvayapostoli nosho yo moipafi yembo alishe lOmbibeli, shaashi embo lOilonga yOvayapostoli embo eke limwe. Sho osho hatu lihongo mo hatu shi hange sha hongwa yo ile sha longwa momambo amwe Ombibeli. Manga tu li petetekelo, natu ilikane. Ohatu ku pandula Kalunga ketu, Hamba veulu nedu, Tate onamutimanyenda, Kalunga ketu, Mukulili wetu, Mukalekipove wetu nOmukalekipo weshito. Eshi we li u li we tu diinina nowe tu pa yo omhito nomonena tu tale keendjovo doye. Fye nOmwene nefilonghenda eshi hatu tale kOmishangwa, ila u tu wilike mwaaishe, tu wilika mokuhonga, ndele to tu wilike nee mokupwilikina. To tu kwafa, Kalunga ketu, tu kale ashike elongifo peke loye, Ove to twikile nokutunga ongeleka yoye, molwefimanekifo ledina loye nomolwa ouwa wovanhu voye. Okwiilikana nokutumbaleka edina lOmukulili wetu nOmuxupifi wetu Jesus twa ilikana, Omhepo yoye. Amen. Oilonga yovayapostoli, ekapiteli etivali, ohatu lesha kudja povelise 36 toka kovelise 47, nande eudifo tali kwatele kovelise 41 toka nee kovelise 47. Ovelise 36 tai ti ngaha, Hano eumbo alishe laIsrael nali shi shiive shili, Jesus tuu ou mwe mu valela komushiyakano, Kalunga okwe mu ninga Omwene naKristus. Ndelenee vo eshi ve di uda, ode va twa komitima, ndele ova tya kuPetrus nokovayapostoli vakwao, Ovalumenhu nye ovamwatate, fye otu nokuninga ngahelipi? Ndele Petrus okwa tya kuvo, Lidilululeni, nakeshe ou ne lishashife medina laJesus Kristus, Mu diminwe po omatimba eni, ndele nye otamu ka pewa oshiyandjiwa shOmhepo Iyapuki. Osheshi omaudaneko aa e mu udanekelwa onye vene novana veni, naaveshe venya ve li kokule, ovo aveshe Omwene Kalunga ketu te ke va ifana. Ndelenee eendjovo dihapu di lili ye e va hepaulila nokwe va kumaida ta ti, Liyandjeni, nye mu lixupife mo moludalo eli la pilalala. Hano ava tambula nehafo eendjovo daye ova shashwa, nefiku olo omwa wedelwa mo ovanhu ve fike pomayovi atatu. Ovelise 42, Ndele vo ova diinina okukala melongo lovayapostoli nomekwatafano lavo nomokupambula omungome nomokwiilikana, ndele eemwenyo daaveshe da hangika ketilo. Novayapostoli va longa oinyengandunge noilongadidiliko. Ndele aveshe ava va itavela ova kala kumwe, nemona lavo ove li tula mumwe, ndele ova landifa po omapya avo noinima yavo, nove i tukulila aveshe opaemhumbwe dakeshe. Ndele omafiku aeshe ova kala nomutima umwe motembeli nomomaumbo, va vambula omungome, ndele ova lile eendja davo nehafo nomitima da yela, ova hambelela Kalunga nova li ve nonghenda iwa novanhu aveshe. Keshe efiku Omwene a wedela mo mongudu yavo ava tava xupifwa. Eevelise odo odo hatu tale kudo odo. Tu tale nee koshitwa shi na sha nekulo longeleka. Naashi hatu tale nee keevelise edi, ohatu tale koidiininwa yovaitaveli oyo Kalunga ha longifa okutunga ongeleka. Hano oidiininwa yovaitaveli oyo Kalunga ha longifa okutunga ongeleka. Nokutala ashike koshipalanyole osho, ou udite kutya nale olye ha tungu ongeleka, olye ha kulike ongeleka? OKalunga. Ou shi wete nomovelishe yo 47 okunima twa lesha, Omwene okwa twikila okuweda mongudu yavo ava tava xupifwa. Olye oo ta weda mongudu, olye oo ta kulike, olye oo ta tungu ongeleka? Kalunga. Ohe i tungu ngahelipi? A longifa ovaitaveli. Ovaitaveli tava longifwa nee mokuliyandjela oinima imwe yonhumba oyo tave i diinine, nomoku i diinina Kalunga ota longifa oudiinini wavo mokutunga ongeleka yaKristus Jesus. Shitya no, ngeenge otashi ya paongalo lopamudingonoko ile otashi uya kongeleka pashiwana ile mounyuni aushe, Kalunga oye ta tungu ongeleka, Kalunga oye ta kulike ongeleka yaye, ndee ohe i kulike nee ta longifa ovaitaveli. Eshi nee tave liyandje nokudiinina oinima imwe yonhumba noyongadi oyo hatu ka tala ya hongwa mevelise edi. Ondi inekela eshi hatu tale kehongo eli otali ke tu kwafa tu ude ko nghee Kalunga ha tungu ongeleka, ndele pefimbo limwe alike otali ke tu kwafa yo tu yelife oinima ihapu kombinga yongeleka oyo ya dundakanekwa ngoo meedula dihapu daya daanhu paife kave udite ko naana nawa. Oshi wete nopefimbo eli aanhu fimbo limwe ve lihange tava ongala ali pomaongalo omolwoinima yokolona noikwao, veshi kave shi naana ngeenge ongeleka ongeleka ngoo vali. Okay? Shaashi eudeko lavo longeleka ola ngwangwanekwa, ongeleka oya wedwa oinima ihapu, oshinima shimwe ngoo nande oku poshihopaenenwa sheuditiweko. Aanhu vahapu kave shi ngeenge efimbo eli Jesus a dja mounyuni omu ina fiya po omatungo eengeleka, ndee ovanhu ova kala hava ongala. Okay? Kave shi ngeenge oshinima osho kutya otaa dulu okuongala momaumbo, kave shi ngeenge oshi li pambibeli, shaashi oinima ihapu oya ngwangwanekwa. Twa hala ngoo omaudifo aa e tu kwafe ngoo tu yelife ngoo vali oinima imwe oyo kombinga yongeleka ya ngwangwanekwa. Ashike otwa tala nee koshitwa osho, ekulo longeleka. Naashi hatu tale kekulo longeleka, ohatu tale nee hatu ti koidiininwa yovaitaveli, oinima oyo ovaitaveli haa diinine, nomokuidiinina Kalunga a longifa oudiinini wavo mokutunga ongeleka. Ame onde lineekela nonda itavela kutya omwiitaveli keshe e lidula shili, a xupifwa shili, oku na odjuulufi yokumona eongalo tali kulu, oku na odjuulufi yokumona ongeleka tai kulu, oku na odjuulufi yokumona Kalunga ta xupifa eemwenyo, neemwenyo daye okwe di xupifa, ta twikile noku di kulika noku di yapula ovanhu va kale eenghalamwenyo tadi fimanekifa Kalunga, hamongeleka aike, ndele omomaumbo nomoshiwana. Omwiitaveli keshe oku ne, omwiitaveli a veluka oku ne, oku na odjuulufi yokumona Kalunga ta xupifa ovanhu. Oku na odjuulufi yokumona Kalunga ta kulike ongeleka. Nongeenge nee ou na odjuulufi oyo, ou na odjuulufi yo ndi wete yokushiiva kutya Kalunga oha kulike nongeleka ngahelipi, Kalunga oha tungu eongalo ngahelipi. Sho osho nee twa hala okutala kusho. Hatu tale nge kokula kwongeleka shitya no opaitavelo, ovaitaveli tava kulu meitavelo, meshiivokalunga nomouyapuki nomoukoshoki. Ile ongeleka tai kulu momwaalu noitya imwe Kalunga ta weda mongudu yovaitaveli ovanhu ovo tava xupifwa. Paife eshi nee hatu tale koshitwa eshi ekulo longeleka, eevelise edi twa lesha otadi tu etele oinima yonhumba oyo ovaitaveli va diinina nomokwiidina Kalunga okwa longifa oudiinini oo mokutunga ongeleka. Ohatu shi tale nee kembo loilonga yovayapostoli. Embo loilonga yovayapostoli ole tu nyanyangidila ndishi ondjokonona, ondjokonona yanghee Kalunga a kulika ongeleka kutya muJerusalem, muJudea, muSamaria fiyo okominghulo dounyuni. Eshi ta longifa novaitaveli, taa nghonopalekwa nee kOmhepo Iyapuki notaa longifa eendjovo daKalunga mokulika ongeleka. Embo ole tu nyanyangidila nondjokonona yovaitaveli votete kutya ova kala ngeipi naKalunga okwe va longifa ngeipi mokutunga ongeleka nokudika omaongalo meenhele da yooloka. Dounyuni wopefimbo olo. Ndele oku na oinima ihapu hatu i hongo nee kembo lOilonga yOvayapostoli. Ove dimbuluka nee otwa ti ondjokonona. Ondjokonona inai ku tulila po oshinima kutya aye ninga eshi naashi naashi. Ondjokonona ehokololo. Okay? Ehokololo we li pewa kombinga yanghee oinima yonhumba ya enda. Ngeenge oto lesha ehokololo i ku lombwele ashike kutya aye onghela onde ile peni peni ndee ninga eshi ndee ninga eshi ndee ninga eshi. Itai ti naanaa osho u ka ninge, i ku lombwele ashike kutya oshike sha ningwa po. Nghene ngeenge hatu lihongo kondjokonona, ohatu lihongo ko paprinciple, itatu lihongo oinima kutya eshi nashi, oh, shaashi ove shi ninga, naame osho ndi na kuninga. Noitya imwe, ngaashi nee hatu ka tala keevelise edi, ohatu tale koinima i li 12 oyo ovaitaveli vopefimbo olo va diinina nomokwiidiinina Kalunga okwe i longifa mokutunga ongeleka. Sha hatu ti nee nafye na otwa hala okudiinina oinima oyo, twa hala okutala ngeenge otwa diinina tuu oinima oyo ovaitaveli va diinina, nayo Kalunga a longifa mokutunga ongeleka. Ndele itashi ti oinima ei 12 oyo ashike ovaitaveli va ninga. Ovaitaveli ova ninga oinima imwe yonhumba oyo itatu twa omufindo, shaashi efimbo limwe inatu lombwelwa tu i ninge. Yo oini li 12 hatu ka tala kuyo, otu shi ngahelipi kutya otwa i lombwelwa tu i ninge? Otu shi shi shaashi otu i wete tai hongwa momavaengeli nomomaepistoli, otu wete mo nghee oinima ei tai hongwa, nghee twa pulwa kOmbiibeli tu i honge. Hano ohatu tale nee komushangwa ou, hatu talele moipafi yoilonga yovayapostoli, embo nee olo loilonga yovayapostoli, oinima i li 12 oyo ovaitaveli vopefimbo linya va diinina nomokwiidiinina Kalunga a longifa mokutunga ongeleka. Hatu ti nee iinima oyo katu i wete Kalunga e i longifa, nomonena oyo Kalunga a longifa, ye okwe tu lombwela nopo tu i diinine. Tu i wete nee meevelise odo twa lesha, unene tuu kutya movelise 41 okuuka povelise 47. Ashike manga inatu tala nee koinima oyo, dimbuluka, ulikila ashike pamwe lokuhokwa poxupi eshi hatu ningi oko sheshe. Ohatu tale koshitwa osho, Kalunga oha kulike ongeleka ngeipi? Kalunga oha kulike ongeleka mounene waye, ta longifa ovaitaveli, te va longifa nee keenghono daMhepo Iyapuki ile te va nghonopaleke naMhepo Iyapuki va dule kulonga oilonga oyo Kalunga e va pa paendjovo daKalunga ile te shi ningi shi ikwatelele keendjovo daKalunga. Nokukala nee tu specific ile okutofa mo oinima imwe ngoo meyukililo, Kalunga oha longifa oinima ili 12 imwe ile oha longifa imwe yomoinima ei hatu ka tala kuyo 12 mokutunga ongeleka. To ohatu ti nee manga inatu tala nee koinima oyo, oshiwa tu tale oshinenga. Okay? Tu tale hano oshinenga mu na eevelise edi, shaashi otwa ti nee eudifo letu otali kwetele unene kovelise 41. Toka nee kovelise 47. Ashike ohapu eevelise da tameka apo, nokuli eevelise odo di li koxuuninwa yekapiteli. Omunhu okwe ya po naana ngahelipi oko? Otwa hala ngoo okutala oshinenga omo eevelise odo da popiwa. Tu li moilonga yovayapostoli ekapiteli etitatu. Twa tameka nee okulesha ndishi ovelise 46 oyo tai ti, Hano eumbo alishe laIsrael nali shi shiive shili, Jesus tuu omwe mu valela komushiyakano, Kalunga okwe mu ninga Omwene naKristus. Lwetumbulo olo ole ya nee kouxuuninwa ou ta popi komuyapostoli Paulus, nokutya Petrus. Petrus ota popi nee ngaho, ta popi novaitaveli. Ame ngeenge onda hala nee ngeno ndi ku shingile ngondjokonona kutya okwe ya po ngahelipi opo a tule po etumbulo olo. Dimbuluka ngeenge owa i kekapiteli lotete kwi, Jesus okwa fiya ovahongwa vaye konima eshi a nyumuka kwa fya ndee ta nyumuka, manga ina londa a ya keulu. Okwa lombwela nee ovalongwa vaye va kale muJerusalem va teelela Omhepo Iyapuki ou te va nghonopaleke, vo va ka ninge eendombwedi daye muJerusalem, muJudea nofiyo okominghulo dounyuni. Ekapiteli lotete ovelise onhihetatu. Ndele nye otamu ka pewa eenghono, Omhepo Iyapuki ngeenge tai uya munye, ndele tamu ka ninga eendombwedi dange muJerusalem nomuJudea aishe nomuSamaria fiyo okominghulo dounyuni. Kudja movelise 12 yekapiteli olo, lotete, to lesha nee okapoesi 14 opo u wete ovahongwa ve li 120 mwa kwatelwa novayapostoli naina yaJesus, Maria novahongwa vakwao ve li mongulu yopombada tava ilikana va keelela nokuuya kwOmhepo Iyapuki. Ova kala nee tava ilikana va teelela euyo lOmhepo Iyapuki olo Kalunga e va udanekela. Mekapiteli etivali, kudja povelise yotete. Mhepo Iyapuki okwe uya nee mefiku laPentekoste, efiku olo Ovaisraeli kwa li hava twala nee oiteyomwa yavo noiyandjiwa yavo kotembeli okuyambelela Kalunga molweteyo nosho nosho. Ova li novanhu voongala muJerusalem, eemhunga da dja keembinga da yooloka doshiwana ile doshilongo shaIsrael. Onghee nee oshilando okwa li shi na ovanhu tava popi ile ve li vomalaka nomaludi a yooloka ve uya kuJerusalem pefimbo olo. Vo ovahongwa ove li nee mongudu ile mongulu tava ilikana. Eshi nee tava ilikana, Mhepo Iyapuki oo udanekwa te uya nee kuvo. Te uya nee kuvo molupe lomalaka omundilo e uya kombada yavo. Osho itashi ti Mhepo Iyapuki omundilo. Mhepo Iyapuki osho omundilo. Ongaashi te uya kuJesus molupe lomuti. Ndee itashi ti Mhepo Iyapuki omuti. KuJesus okwe uya ko molupe lomuti. Jesus omuyapuki, a pumbwa okuyelifwa sha. Apa okwe uya kovahongwa molupe lomalaka omundilo shaashi avo ovalunde va pumbwa okuyelifwa. Okay? Mhepo Iyapuki te uya kombada yavo molupe lomalaka omundilo a wila kombada yavo. Vo otava tameke nee okupopya omalaka amwe e lilile, omalaka e udite e uditiwe ko kaishi obalababa va udu nena. Omalaka e uditiwe kwaanhu taa popi ndi hati nokutumbula ngeno ngaashi omunhu womuChina e ya amu ine lihonga nale Oshiwambo ndee omu udite ta popi mOshiwambo ndee naave omu udite ta popi Oshiwambo naave u shi udite. Ine shi lihonga. Aalongwa va nghonopalekwa va popye eendjovo daKalunga nova udife oilonga yaKalunga inene momalaka amwe e lili inave i honga. Ndee ovo hava popi omalaka oo ove u udite ko. Ka lesha ashike nawa ekapiteli olo etivali kudja poverse yotete opo wa uka nee komesho. Eshi nee ta hepaunana oilonga yaKalunga momalaka amwe e uditike, ile momalaka e uditike, ovanhu ava va li po va tameka nee kupula tava ti, Hano oshike naana tashi ningwa apa? Oshike osha eta ngahelipi ovanhu ava va tameke kupopya oilonga yaKalunga inene momalaka inave i honga? Ye nee omuyapostoli Paulus te va nyamukula nee kutya nee povelise oyo yo12 ta ti naaye ovamwatate, shaashi ovanhu vamwe ote va sheke ndishi, ta ti ame ovakolwa ike, ovanhu ike omaviinyu osho wete ta popi nomalaka ngaho. Movelise 14 Petrus okwa ya mo nokwa fikama a nyamukule kwaasho tava ningi komashongo oo tava taa pewa. Okay? Ile keshe kolwa ta ningi ta ti ame ovakolwa. Movelise 14 opo nee Petrus okwa fikama Naavo 11 a yelula ondaka yaye mokule ndee ta ti kuvo, Ovalumenhu nye Ovajuda nanye Ovajerusalem amushe, kaleni mu shi shi, nye mu pwilikine eendjovo dange, osheshi ava inava kolwa, ngaashi nye tamu diladila, nongula nokuli okafimbo okatitatu, ndele eshi osho tuu osho sha tilwe komuprofeti Joel. Petrus ota ti ovanhu ava inava kolwa. Oshinima eshi tashi linyenge apa, eli ewanifo lOmishangwa. Osheshi sha udanekwa momambo ngaashi omuprofeti Joel kutya Kalunga ota ka tuma omhepo yaye kombada yombelela aishe, ndee ovanhu tava ka tameka okuxunganeka. Ta popi nee te va ulikile kutya eshi tashi nyenge opo keshe ukolwe ka, eshi tashi nyenge opo ewanifo lOmishangwa, euyo laMhepo Iyapuki ngaashi Kalunga kwa li e li udaneka. Mhepo Iyapuki okwe uya, oye a nghonopaleka ovahongwa ava, sho mu wete tava popi nokuhepaulula oilonga yaKalunga inene momalaka oo nye mu udite. Ndee eshi te va fatululile oinima aishe oyo, oshitwa shaye shopokati okwe va eta nee koshitwa eshi shaJesus Kristus. Ta ti nokuli oinima aishe ei tai linyenge apa oi na sha naJesus. Oi na sha naJesus tuu oo va hangika opo va valele komushiyakano ndee ta nyumuka omafiku 40 a pita po. Ova hangika opo va valele Jesus komushiyakano. Nokuli oinima aishe ei tai linyenge apa oi na sha naJesus oo va hangika opo va valele komushiyakano. Oi na sha naye. Eli ewanifo lOmishangwa li na sha naJesus Kristus. Jesus okwa li e na okuuya, ndee ta fi komushiyakano, ndee ta nyumuka molweyukipalifo lovanhu, naau te mu itavele omuye mu nedimepo lomatimo. Te va lombwele nee kutya Jesus tuu mwaeke ou mwa valela komushiyakano, Kalunga okwe mu nyumuna koufi, noverse nee 36 okwe mu ninga nokuli Omwene naKristus. Eshi nee ve di uda ati ode va twa komutima. De va twa komutima momukalo ou kutya ova tameka okwiipula kutya tashi ti Jesus ou twa valela komushiyakano ile twa valelifa komushiyakano oye Messias ou kwa li e na okuuya? Ee. Tashi ti oye omuxupifi ou kwa li e na okuuya mounyuni? Ee. Mboli eshi a fya efyo laye kaishi oshinima sha ningwa shiiva kaKalunga? Aaye. Nokuli mboli efyo laye okwa li omhangela yaKalunga yokuxupifa ovanhu momatimba avo. Okwa li e na okufya opo ovalunde va tambulwe. Ee, mboli ota fi ta valelwa komushiyakano opo tu tuminwe momatimba. Ee, ndee omwati okwa nyumuka shili. Ee, aveshe ove mu mona. Ee, okwa londa ya keulu. Ee. Paife nee monghalo ya tya ngaho otu na okuninga ngahelipi ile pamwe otwa kanifa eteelelo, kape na eteelelo lexupifo? Osho ndi wete va pula ovelise yo36. Hano eumbo alishe laIsrael nali shi shiive shili, Jesus twe mu valela komushiyakano, Kalunga okwe mu ninga Omwene, oye Omwene woovene, oye Ohamba yeehamba, Ye oye Kristus, noitya imwe oye Omuvaekwa waKalunga, oye Messias ou kwa li e na okuuya mounyuni. Ovelise nee oyo yo37 ode va twa komutima, tava ti nee kuPetrus nokovayapostoli vakwao, Ovalumenhu nye ovamwatate, Fye otu na okuninga ngahelipi? Omunhu a tomonenwa shili oulunde waye oo omapulo a pula oo oha pula omapulo e na sha nexupifo laye. Otu na okuninga ngahelipi opo tu xupifwe? Petrus ta ti nee, Shaashi nye omwa itavela, shaashi nye omwa itavela kutya Jesus oye omuxupifi, shaashi nye omwa itavela kutya Jesus oye oo a tumwa ouye a kale omukulili weni, omwa itavela kutya oye ou e mu fila nowe mu nyumukila. Omwa itavela ehepaululo lokutya Jesus oye Messias ou kwa li e na okuuya, oye Omuxupifi. Lidilululeni, lialulukeni kodino Kalunga nokoulunde weni ndele tamu alukile kuKalunga omunamwenyo. Efeni owii, efeni oukolokoshi, alukileni kOmwene. Osho nee ta lombwele oshitya osho, lidilululeni. Nomolwaashi nee mwa itavela exupifo li li muKristus, ngeenge omwe lidilulula, lishashifeni medina laJesus, tamu i shashife shaashi tali dimine po omatimba. Ndi shaashi oli li edidiliko lokombada nokutya nye omwa itavela kutya Jesus okwa fya komushiyakano molwomatimba eni nokwa nyumuka molwa eyukipalifo leni. Momukalo oo omo tamu xupifwa, osho osho mu na okuninga, opo pe na exupifo leni, opo ngeenge tamu lidilula molwokwiitavela Jesus Kristus. Omaudaneko oo Kalunga e mu pa, omaudaneko oo aa ndee hanye ike tamu xupifwa, ndee novana veni. Eshi ta ti ovana veni oku ita popi ovana vopambelewa, ota popi nomaludalo aa tae mu shikula. Noitya imwe, ngaashi nye tamu xupifwa mokwidula nomokwiitavela Jesus, osho yo omapupi taa landula nao otaa xupifwa mokwidula nomokwiitavela Omuxupifi Jesus Kristus. Onghee nee neendjovo dihapu, Okwe va kumaida ta ti, Lidiluleni, liyandjeni, mu xupifwe mo moludalo eli la pilalala. Neendjovo dihapu okwe va udifila ile okwe va kumaida ve liyandje kuKristus Jesus. Ovelise 41 otai ti nee, Ava va tambula nehafo efiku olo, ove liyandja va shashwa. Noitya imwe, haaveshe va li muJerusalem efiku olo ve lishashifa. Ava ve lishashifa ovava va tambula nehafo eendjovo daKristus, ovava ve lidilulula, ovava ve liyandja mexupifo, ovo va tambula, ovo ve liyandja va xupa, va shashwa efiku olo. Aanhu ava ve lidilulula ndee tava itavele Omuxupifi Jesus, ovo nee ve lishashifa efiku olo. Omwaalu wavo owa li 300. Aanhu ovo vahapu, shaashi ovanhu ava va li muJerusalem, Jerusalem efimbo olo oshiyadi, oshilando sha kula, Ove nduka ei nano omayovi e fike peni? Vahapu. Ngeenge ino tudifa mokati kodoolopa ndee ovanhu ve fike opo otava dulu okwiidilula. Ovanhu ovahapu tava lishashifa nee. Ovelishe 41, 42 okapovelishe 47 otadi tu lombwele nee nghee ovanhu ove lishashifa ve uya po ndee tava kala nee tava eta po eongalo, engudumano lovaitaveli Ovakriste votete. Eshi naava ve li ovaitaveli ava vangudumana ova dina okukala moinima imwe yonhumba, naashi ne va dina okukala moinima oyo, iinima oyo ne va diinina, ngaashi nda popya ovelishe 41, ndele vo ova dina okukala melongo lovayapostoli nomekwatafano lavo nomokupambula omungome nomokwiilikana. To lesha nee uka komesho. Eshi va diinina oinima oyo, ovelishe 47, Omwene Kalunga okwa longifa oudiinini ou mokuwedela mongudu yavo ovo tava xupifwa. Osho shi ne ngaashi osho tashi nyenge opo osho osho nee a popi evelise odo ngaho. Oshinima shimwe ke nda hala u didilike eshi a tunga noshine ngaashi osheshi eshi ovayapostoli kwali taa ningi eshi va udifila ovanhu evaengeli ndee ovanhu tave lidilulula ndee tee va shasha. Ndee eshi va shashwa taa diinine okukala taa diinine okutwikila okuvahonga. Oshinima osho taa ningi opo okwa li ke taa wanifa po osho Jesus e va tuma va ka longe. Okwa li ashike taa wanifa po eshi Jesus e va tuma va ka longe momavaengeli mwi. Otu shi shii ngahelipi? Shaashi Jesus ngeenge oto lesha nande okuli Mateus ekapitulu 28 ovelishe 18 kuka petu fiyo ovelishe 20, okwa lombwela ovahongwa ta ti, Indeni mu ka ninge ovanhu aveshe ovalongwa vange, mu va shashele medina laXe nolOmona nolOmhepo Iyapuki, noku va longa okudiinina aishe nde i mu lombwela. Osho nee u wete ovahongwa ve ya apa ndee tava udifile ovanhu, ndee ovanhu ove lidula tee va shasha. Ndee eshi ve va shasha, taa twikile oku va honga okudiinina, taku tiwa ova diinina okukala melongo lovayapostoli, shaashi ovayapostoli ove shi kutya osho va tumwa va ka longe ngaho. Lukas kapitali 24, Lukas kapitali 24, ovelise 44 uka kovelise 47. Jesus okwa lombwela ovahongwa ta ti, Eshi osho kwa li sha shangwa mOmhango nomOvaprofeti noidjemo mEtestamenti Likulu omwa shangwa taku tiwa, Messias lo Jesus okwa li e na kuuya, ta fi komushiakano molwomatimba ovanhu, ta nyumuka, ndele medina laye elidilululo nedimepo lomatimba oli na okuudifilwa oiwana aishe okuhovela muJerusalem. Osho mu wete Petrus sha pulwa taku tiwa, Otu na okuninga shike opo tu xupifwe? Ota ti omu na okulidilulula, shaashi mwa itavela Jesus. Omu na okulidilulula opo mu dimine po omatimba. Edimepo lomatimba nelidilululo ote li udifa shaashi okwe li uda kuJesus. Markus, ekapiteli olo 16, vesi 14 novesi 16. Indeni mounyuni aushe ka udifileni ovashitwa aveshe evaengeli. Ou ta itavele ndele ta shashwa ota xupifwa. Ou ita itavele ota ka tokolelwa ekano. Ovahongwa otava lombwele ovanhu va idile va ishashife shaashi osho va lombwelwa kuJesus. Johannes, Kalunga a kale ohole omunhu, ta yandje Omona waye opo keshe ou te mu itavele aha kane, ndele a mone omwenyo waalushe. Otava udifile ovanhu va itavele Jesus shaashi osho va tumwa va ka ninge. Eshi to ya koilonga yovayapostoli kaptein lotete oveise ngaashi ti lesha oveise onhihetatu, Otamu ka ninga eendombwedi dange muJerusalem, muJudea nomuSamaria fiyo okominghulo dounyuni. Ovahongwa avo ove li eendombwedi tava udifa evaengeli, shaashi osho va tumwa va ka ninge. Oshitwa eshi nda hala u mone opo osheshi, Ovahongwa okwa li tava wanifa po osho Jesus e va tuma va ka ninge. Fye naavo onga Ovakriste, oshinakuwanifwa shetu okuninga osho Jesus e tu tuma tu ka ninge. Oku li oinima i li itano yomoinima ihapu oyo hatu lihongo koshinenga osho. Shaashi nena eshi nda hala, onda hala ike u ude ko oshinenga. Okay? U ude ko ike oshinenga omo mu na eevelise edi. Ove to tala kutya koshinenga oko hatu lihongo ko shike. Ame hei xulifa eudifo eli nokutofa mo oinima i li 13 yovaitaveli va diinina, she hatu ya ku i taleni efiku limwe. Iinima ili itano hatu hatu ihongo koshinenge ike osho twa tala osho kutya eshi naana twa tala aahongwa ta ningi iinima ohatu ihongo ko shike? Oshinima shotete hatu mono osheshi oshinima shi na sha netumo longeleka. Ndishi otwa ti ovahongwa otava wanifa po osho va tuma va ka ninge. Oshinima shotete hatu ihongo apa osheshi kutya ngeenge tashi uya ketumo longeleka, oshinakuwanifwa shongeleka osha fatululwa nale kOmwene Jesus oo e li omutwe namwene wongeleka. Inatu pumbwa okukongeleka oshinakuwanifwa shipe. Itatu tutu omaongalo ndee hatu tameke okuninga eshi twa hala nomaongalo. Oshinakuwanifwa shongeleka oshi li po nale shi li momishangwa. Oshinakuwanifwa shetu naave okuuda ko etumwa eli longeleka ndee hatu li wanifa po. Hano etumo longeleka ola fatululwa nale kOmwene Jesus oo e li Omwene wongeleka. Etumo olo olilipi nee? Ololo twa popya, oku ka ninga ovahongwa vaJesus Kristus. Oku va honga eshi Jesus e tu lombwela tu va honge. Oku va udifila elidilo ledimepo lomatimba li li muKristus Jesus. Oku va honga va kale eenghalamwenyo tadi fimanekifa Kalunga momaumbo avo, moilonga yavo, moshiwana shavo. Olo etumo longeleka olo, okuninga ovanhu ovahongwa vaKristus, va hongwe va fe Kristus. Oshinima oshitivali tu wete, etumo longeleka oli na okuwanifwa po kongeleka. Noitya imwe, katu na ike okushiiva etumo longeleka ndee hatu kala tu yadi eevelise momutwe. Ndee hatu tameke hatu ti Jesus okwe tu tuma tu ka ninge eshi naashi, ine tu tuma tu ka ninge eshi naashi naashi. Otu na okuwanifwa po eshi Jesus e tu tuma tu ka ninge. Etumo longeleka li na okuwanifwa po kongeleka. Aahongwa kakwa li ke ve shii eshi va tumwa va ka ninge. Aaye, ovahongwa ova wanifa po osho va tumwa va ka ninge. Ovaendi tava ka ninga hano ovahongwa. Ove ka udifa elidilo letumepo lomatimba medina laJesus Kristus. Ova twikila okuhonga ovanhu, shaashi Jesus osho e va tuma va ka ninge. Inatu shiiva ashike ehalo laKalunga, natu kale ovawanifi vEendjovo daKalunga. Oshinima oshititatu shi na sha nongeleka, nekulo longeleka, hatu lihongo koshinenga osho twa tala asho. Ongeleka engudumano lovaitaveli Ovakriste. Fyeni eshi tu li mounyuni, otwa teelelika tu wanife po etumo longeleka, hatu shi ningi shi ikwetele kEendjovo daKalunga. U udite ovalongwa ava inava tameka okulonga oinima ngaashi vo va hala. Ova tameka okuninga oinima ngaashi Jesus e va tuma va ka longe oinima. Petrus ine uya eke ta tameke okushasha ovanhu. Ine uya ndee ta ti aaye, ileni kaleni monlaini, ounona aveshe veni va eteni tu va shashe. No. Petrus okwe ya ta udifile ovanhu ovahongwa ve dule vaitavele evaengeli. Okwe shi honga, okwe shi honga peni? Okwe shi honga mOmishangwa. Shaashi Jesus okwa ti, Indeni mu ka ninge ovanhu ovahongwa, ndee mwa ninga ovahongwa eshi va itavela, tamu va shashele medina laXe nolOmona nolOmhepo Iyapuki. Shamha mwe va hongo, tamu twikile nee oku va honga. Noitya imwe, otwa teelelika tu kale ovaduliki, otwa teelelika tu kale tu li ovatilikalunga, otwa teelelika tu kale hatu dulika kEendjovo daKalunga, hatu ningi osho Kalunga e tu tuma tu ka longe. Eduliko, ano obedience, okuninga osho Kalunga e ku tuma u ka ninge, to shi ningi momukalo woshilombwelo u shi ninge, pefimbo olo woshilombwelo u shi ninge, to shi ningi noho nehalo liwa lokomutima. Olo eduliko olo. Tu dulike kEendjovo daKalunga. Oshinima oshitine hatu lilongo po oshosho. Etumo longeleka otali dulu ashike okuwanifwa po kaanhu ngeenge otaa nghonopalekwa keenghono dOmhepo Iyapuki. Dimbuluka, aalongwa avo ova lombwelwa taku tiwa, Kaleni muJerusalem fiyo tamu nghonopalekwa neenghono dokeulu, fiyo Omhepo Iyapuki te uya. OoPetrus ava u wete apa ava, ovo ngoo ovanhu vamwe aveke ava kwa li tava ikale Jesus oikando itatu, tava ikale Jesus nomoshipala ta ti, Katu ku shi nande nande, alumenhu winya kandi mu shi. Ndee eshi ngoo Petrus a yadifwa Omhepo Iyapuki, oye ta udifa eendjovo daKalunga ina tila, ke na oumbada, shaashi okwa nghonopalekwa kOmhepo Iyapuki. Oshitwa oshi li opo kutya etumo longeleka ohatu dulu oku li wanifa po ngeenge ohatu longo meenghono dOmhepo Iyapuki. Osho otashi tu pula nee tu kale ovailikani, hatu ilikana Kalunga e tu nghonopaleke opo tu dule okukala hatu longo oilonga yaKalunga paendjovo daye nomeenghono dOmhepo Iyapuki. Oshitivali, opo u wete yo kutya omunhu oku na okukala omwiitaveli, shaashi Omhepo Iyapuki ota kala movaitaveli. Omunhu ota longo nawa oilonga yaKalunga ngeenge omwiitaveli e lidula a pewa Omhepo Iyapuki. Omunhu ngeenge okwa tameke okulonga oilonga yaKalunga meenghono daye mwene, ota ka nyona ekinini, shaashi ota ka longa oilonga yaKalunga e likolelela meendunge daye, e likolelela meenghono daye dopambelela odo hadi pu po, elididimiko laye lopambelela olo hali xulu po. Oilonga yaKalunga ohatu dulu oku i longa nawa ngeenge hatu likolelele kOmhepo Iyapuki ile kedulikifo lOmhepo Iyapuki. Oshinima oshititano tu wete hatu lilongo koshi yoshinengo apa osho kutya Kalunga oku li pamwe nafye ngeenge hatu longo oilonga yaye. Dimbuluka, Omwene Jesus a tuma ovalongwa muMateus ekapiteli olo 28 ovesi 18 ovesi 20 ota ti, Indeni ka ningeni ovanhu aveshe ovalongwa vange, mu va shashele medina laXe nolOmona nolOmhepo Iyapuki, mu va honge okudiinina aishe ei nde i mu lombwela, ndele tala, Ame ondi li pamwe nanye fiyo okexulilo lefimbo lounyuni. Mhepo Iyapuki oKalunga. Oo a tumwa, ou Ye tu nghonopaleke mokulonga oshilonga sheudifo levaengeli, mokutunga olutu laKristus, mokukwafa ovaitaveli va wanife po oinakuwanifwa oyo e tu pa, ile Kalunga e tu pa, nosho yo mokukwafa eemwenyo di dilule da alukile kuKalunga di xupifwe. Kalunga oku li pamwe nafye. Mongeleka inatu diladila kutya otu li mo iko fye atuke Kalunga ke wete eshi hatu piti nasho. Kalunga oku li pamwe nafye. Omuudaneki omudiinini. Omashongo aeshe aa hatu piti nao okwaashe. Omaudjuu aeshe aa hatu piti nao okwaashe. Iinima ei hatu ningi i li mondjila mongeleka Kalunga oku i wete. Ei hatu ningi ya puka Kalunga oku i wete. Ongeleka oyaKristus. Na, nomukalo oo hatu kala nayo, natu kale nayo tu shi kutya Kalunga oku tu wete, note ke tu pula nokutya otwa kala nayo ngahelipi. Natu inekele Kalunga mokulonga oilonga yongeleka, ndele pefimbo limwe alike natu longe oilonga pahalo laKalunga, shaashi kutya Kalunga oku li pamwe nafye. Oyo oinima hatu lihongo koshinenga osho twa tala asho shekapiteli etivali loilonga yovayapostoli. Paife ohatu tala nee koshinenga ekapiteli. Etivali Oilonga yOvayapostoli ndishi Oilonga yOvayapostoli kapiteli etivali. Otwa hala nee eshi toka pexulilo okutala koinima i li 12 oyo ovaitaveli va diinina nomokuidiinina Kalunga okwa longifa okui longifa mokutunga ongeleka. Nena eshi handi ningi ohandi tofa mo ike oinima ei, handi ku i ulikile opo u i mone momishangwa amu. Fye moivike tai landula ohatu kala nee hatu kufa shimwe shomoinima oyo, fye hatu tale nee kusho. Oinima i li 12 oyo ovaitaveli va diinina, nomokuidiinina Kalunga okwa longifa oudiinini oo mokutunga olutu laKristus. Otu i wete nee momishangwa amu. Itatu i kufa pamwe piilile, ohatu i kufa momishangwa amu, shaashi okuudifa okukufa omushangwa u lihongo, to u udu ko, to u fatulile ovanhu ove tu ulikile nee kutya otamu kala ngeipi, ile Ombiibeli otai ti natu kale ngeipi. Onghee nee itatu ka kufa oinima momutwe eshi hatu popi oinima 12 ohatu i mono i li momishangwa amu. Fye otwe i tula po nee ngaha hatu i tofa mo opo u i didilike, ove u i ude ko, ove u i kale. Oinima i li 12 taku tiwa nee ovaitaveli ava eshi nee ve idilula, ova ninga oinima imwe yonhumba noyongadi nomoku i ninga, Kalunga okwa diinina ile okwa twikila okutunga olutu laKristus. Oilonga yovayapostoli ekapiteli olo etivali. Ei lesha kutya poverse 41 tai ti, Hano ava va tambula nehafo eendjovo daye ova shashwa, mefiku olo ova wedelwa mo ovanhu ve fike po3000. Ndelenee vo ova diinina okukala melongo lovayapostoli nomekwatafano lavo nomokupambula omungome nomokwiilikana. To lesha nee ukapetu oko. Eeverse odo okudja poverse 41 fiyo overse 47 ode ku pa oinima i li 12 oyo ovaitaveli vomeongalo eli lotete va diinina okukala muyo nomokuidiinina Kalunga oku i longifa mokutunga eongalo. Oshinima shotete tu wete opo osheshi. Oshinima shotete osho tu wete opo osheshi kutya ovanhu avo va diinina oukwashilyo weongalo. Va diinina shike? Va diinina oukwashilyo weongalo. Noitya imwe, tu shi wete moverse 41 taku tiwa ava va tambula nehafo eshi nee ve lishashifa, ine lishashifa eke vo va faduka po osho. Ova wedelwa mo, va wedelwa peni? Mongudu inya taku tai kapiteli lotete, ongudu oyo yovanhu 120 yovahongwa, omo nee va wedelwa mo. Tashi tu longo nee kutya omunhu ngeenge okwe lidilula nee, okwa teelelika a kale ombinga yovakwaneongalo. Ngeenge otashi ya pamhepo, Omunhu ngeenge okwe lidilula, Kalunga ihe mu xupifa ashike. Jesus ohe mu kufa ndee te, te, te mu tula molutu laKristus, pamhepo iyapuki, te mu tula molutu laKristus a kale ombinga yongeleka yaapeshe yaKalunga, yengudumano yovanhu vaKalunga yovahoololwa vaKalunga. Ndee ngeenge otashi ya peongalo lopamudingonoko olo li wetike nomesho, Omunhu a xupifwa oha ningi ombinga yeongalo, ombinga yolutu laKristus lomomudingonoko. Iha kala ashike keshe pamwe. Oho di peni? Aaye, ame nghi shii apa hai di. Ohai di ngoo kunya nokootate lili oku ngoo hai di naakunya oku ngoo hai di. Aaye, oha kala ngoo e na eumbo apa ha di. Ngeenge otashi ya keongalo lopamudingonoko, omunhu a xupifwa oku na apa ha di. Oku na eongalo lonhumba lopamudingonoko omo ha kala, ha wedwa mo. Opo ha kala nokukulikwa nokukwafa yo Ovakriste vakwao va kule, mo omo yo ha longo yo okulongifa omaano aye. Eongalo li na ewiliko olo ha dulika kulo. Eongalo opo ta kulikwa, ye ota yakula, ye ota yakulwa. Eongalo lopamudingonoko. Ovanhu avo va twikila hano taku tiwa ova wedwa meongalo. Oshinima shimwe tu wete osho, ovaitaveli ava kakwa li kanu a xupifwa ndele ova faduka po osho. Ova li haa diinine oukwashilyo weongalo, te liyandjele oinakuwanifwa yeongalo, vo otava pitike nee va tungwe Ovakriste ovakwao. Oshinima oshitivali tu wete, ovaitaveli ava ova diinina okukala koshi yelelo longeleka li li paMbibeli. Tu shi wete peni? Ova diinina okukala melongo lovayapostoli. Manga inatu ya koshitwa shelongo lovayapostoli, shiiva kutya ovayapostoli kakwa li kovahongi. Ovayapostoli okwa li ovawiliki vovaitaveli ava pefimbo eli. Okwa li taa wilike eongalo. Eshi to lesha embo lOilonga yOvayapostoli, u wete ngeenge ope na omikundu donhumba dodokati, aanhu avo ovaitaveli avo ohave uya okupopya novayapostoli, shaashi okwa li taa wilike eongalo eli. Ndele eshi kwa li te li wilike, eshi ngoo to ka ya mekapi letihamano, u wete pe na eenamana dimwe donhumba da etifa peetwe ovadiakoni, ovayakuli veongalo. Ova li vamwe vomovawiliki veongalo pefimbo lovayapostoli. Va fya, ongeleka oya fiwa tai wilikwa kovafitaongalo, ovo tava ifanwa nee oshepherd, obishop, opastors, oshitya, oitya oyo oitya itai popi ombelewa imwe aike, ombelewa youfitaongalo. Noitya imwe kutya keshe ovayapostoli va fya, oolyelye ve na okuwilika ongeleka? Ovafitaongalo novayakuliongalo, hano ovadiakoni. Ovanhu ava ova li ve li mewiliko longeleka. Ongeleka opo i kule, ope na okukala pe na elandulafano laanhu taa wilikwa, pe na ewiliko li li palandulafano li li paMbibeli. Ewiliko eli hatu popi apa li kwetele paMbibeli. Ongeleka ngeenge otai wilikwa ndee itai wilikwa ngaashi Ombibeli tai popi, ino teelela Kalunga naye ke noupuna oilonga ya tya ngaho, shaashi Kalunga ota nangeke noupuna peendjovo daye da fimanekwa naapaanhu taa longo oilonga shi kwetele keendjovo daKalunga. Omunhu ita longo oilonga shi kwetele keendjovo daKalunga oti inekele keendunge daye mwene nokwa hala Kalunga a nangeke noupuna oilonga noudiladilo vaye vashona ovo ike taa tundakaneke oinima. Apa u wete po elandulafano laanhu veli meuliko. Oshinima oshitivali oshi wete kutya Kalunga oha kulike ongeleka mokuwilika ovanhu e novawiliki ovo Kalunga e va hoolola. Taa wilike nee hapahalo lavo nove na okuwilika pahalo laKalunga. Ova diinina okukala koshi yeuliko olo. Oshinima oshititatu wete, ova diinina okukala melongo lovayapostoli. Verse 42, Ndele vo ova diinina okukala melongo lovayapostoli nomekwatafano lavo. Oshitya osho okukala melongo lovayapostoli. Noitya imwe Jesus okwa tya hano, Twikileni oku va honga okudiinina eshi nde i mu lombwela. Aayapostoli ova twikila okuhonga ovanhu, ve liyandjela omahongo. Eshi ngoo to ke ya kekapiteli etitano, Oilonga yOvayapostoli ekapiteli etitano, ovelisha 42, Ndele vo ova efa, ndele vo inava efa okulonga, okulonga omafiku motembeli nomomaumbo, nova udifa evaengeli laKristus Jesus. Ovayapostoli tava popiwa po. Ova li ovadiinini mokulonga. Ove liyandjela okulonga Eendjovo daKalunga novakalunga va honga. Ovanhu otava dulu ashike okuliyandja komahongo ngeenge ope na ovanhu tava hongo. Ovayapostoli ova dina okuhonga. Onghee nee, ovaitaveli avo ove liyandja komahongo, oshitya osho okuliyandja, noitya imwe inaa fininikwa. Okay? Ovo ve nehafo nehalo liwa lokomutima tave liyandjele omahongo. Ova li tava lesha Omishangwa, okwa li tava kundafana Omishangwa, ndee apa otembeli aike nomomaumbo. Oshitya osho ova dina okukala melongo lovayapostoli. Ote ta ti elongo lovayapostoli, ote shi popile owina shaashi ovayapostoli ava aveke kwa li tava hongo. Ovanongo vomishangwa okwa li tava hongo. Ovaprofeti ovanaipupulu okwa li tava hongo. Ovapristeri vamwe okwa li tava hongo. Ovanhu va yooloka okwa li tava hongo. Ndele ope na ehongo limwe lonhumba li ikwatelele komishangwa olo ovanhu kwa li va talela kulo. Elongo lovayapostoli olo ovanhu va dina okukala mulo. Fye naavo twa teelelika tu li Ovakriste tu dine elongo lovayapostoli. Ohatu li hangele peni? Ohatu li hange mOmbiibeli. Eshi ovayapostoli va honga, otu shi na mOmishangwa. Otu shi na sha didilikwa mEtestamenti Likulu, kutya mEtestamenti Lipe, kutya puMateus fiyo okEhololo, osho ovayapostoli va honga osho. Ndee ngeenge owa tale osho va honga ne mEtestamenti Lipe, ou shi wete kutya osha nyamila oshi kwetele kEtestamenti Likulu. Noitya imwe, ovayapostoli ova honga Eendjovo daKalunga. Ngeenge otwa hala okudina ehongo lovayapostoli nena, natu diinineni Eendjovo daKalunga. Natu diinineni eshi Ombiibeli ye tu honga. Meendjovo, mOmbiibeli, Eendjovo adishe dOmbiibeli da yandjwa kOmhepo Iyapuki di shi kuhonga, nokupukulula, nokukumaida omunhu womuKalunga opo a kale a wana moshilonga keshe shiwa. Ngeenge hano otu na okudiinina ehongo lovayapostoli, otu na okudiinina eshi sha tongwa mOmbiibeli, haendjodi, hamifyuululwakalo detu. Okay? Ha, ha, haenghulunghedi detu domaongalo, eendjovo daKalunga vati ina kukala meumbo lovayapostoli. Oshitwa shokundala kupopya shi oshitwa shokudiinina keishe iko okwiihonga eendjovo daKalunga di kopele momutwe ndee to ke di udifila vakweni. Ovelise otai ti va diinina okukala, oshitya shokukala noitya imwe kakwa li ke tave lihongo vo tava udifile vakwao, okwa itaa kala shi ikwetele keendjovo daKalunga. Okukala, okwiimika oiimati, okudulika kEendjovo daKalunga, okukala. Oshinima shimwe okuudifila ovanhu Eendjovo daKalunga, oshinima shikwao okukala Eendjovo daKalunga. Ovahongwa ava kakwa li ke ya keetundimbibeli vo tave lihongo, vo tava hongwa, vo tava lesha Ombibeli, vo tava kala nee tava popi, Fye otu na ehongo li li mondjila, fye otu li shii, fye noloxo ehongo letu ola yela. Ovanhu ava okwa li hava kala ngaashi Eendjovo daKalunga. tadi va hongo. Nokuli. Oudiinini wEendjovo daKalunga oo we va eta va diinine oinima ikwao aishe hatu popi apa. Okudiinina oukwashike weongalo, okudiinina okukala koshi yelelo longeleka li li paMbiibeli, oinima oyo ove i lihonga peni? MOmishangwa. Iinima ikwao inya hatu ka popya ii, otave i diinine shi ikwetelele kOmishangwa. Ngeenge iho diinine Eendjovo daKalunga, iinima ikwao ito dulu oku i diinina, shaashi Omishangwa odo tadi ku hongo eshi u na okudiinina onga Omukriste. Ova diinina okukala melongo lovayapostoli. Natu diinine okukala melongo lovayapostoli, tu kale ovaleshi vEendjovo daKalunga, ovapwilikini vEendjovo daKalunga, ndee hatu hokwa Eendjovo daKalunga, tu di hole, hatu di shipashipa, ndee tadi tungula omadiladilo etu, fye hatu kala nee momaumbo etu nomoshiwana eenghalamwenyo tadi fimanekifa Kalunga di kwetele kEendjovo daKalunga. Oshinima oshitine tu wete, ova dina okukala momailikano. Oilonga yOvayapostoli, ekapiteli olo etivali, verse 42. Ova dina okukala melongo lovayapostoli nomekwatafano lavo nomokupambula omungome nomokwiilikana. Ovanhu avo ova li ovailikani. Ndee eshi ngoo to kala nande ekapiteli ngoo ngeno etine ngoo kwi, okay? Ekapiteli etine overse 23 opo poverse 31 opo. U wete ovaitaveli tava ilikana, tava ilikana Kalunga e va nghonopaleke opo va dule okuudifa evaengeli. Tava, tava ilikana Kalunga e va nghonopaleke opo va dule okukala paendjovo daKalunga. Tava ilikana, tava ilikanene, tave liilikanene vo vene nokwiilikanena ovaitaveli ovakwao. Tava ilikanene oinima i na sha nefimano laKalunga nouhamba waKalunga nehalo laKalunga. Tava ilikanene eemhumbwe davo neemhumbwe dovakwao. Ovanhu ova li ova ilikana. Ova li ve likolelela muKalunga, kakwa li ve likolelela muvo vene. Omunhu iha ilikana okwe likolelela muye mwene. Ovanhu ova li ova ilikana. Onge ohandimwe okwa li hava ilikana, onge eongalo okwa li hava shakene, va ilikana. Hapeenhele ashike dokongala kotembeli, ndele nomomaumbo avo okwa li hava ilikana. Nokuli eshi osheshi efimbo eli ngaha, ovanhu kakwa li ve na omatungo eengeleka kaya. Kwa li hava ongala motembeli muJerusalem efimbo lotembeli. Eshi otembeli ya ka teka po, ohava ongala peni? Momaumbo. Neenhele opo hava kala. Noitya imwe, ovanhu avo okwa li ve likana. Fye naave, ngeenge otwa teeleka tu kale palandulafano naKalunga e tu longife mokutunga ongeleka, otwa teeleka tu kale ovelikani. Eongalo nali kale li likane. Kalunga oha longifa elineekelo olo lovaitaveli tava lineekele muye, ye te va nghonopaleke pamhepo iyapuki va dule okutunga eongalo, eongalo lopamudingonoko nosho yo ongeleka moshiwana nosho tuu. Shimwe oshititano ou wete, ova dina okukala meendafano lOvakriste. Tu shi wete peni? Movelise 24, ndele vo ova dina okukala melongo lovayapostoli nomekwatafano lavo, shitya osho mekwatafano lavo ile meendafano lavo, fellowship. Okay? Aanhu avo okwa li hava endafana. Aanhu avo okwa li va shiiva eshi tashi linyenge meenghalamwenyo dovakwao. Aanhu avo okwa li, kakwa li ke lipopifa mumwatate mumwatate ouwala po ngeenge ve li pongeleka. Aanhu avo okwa li ve shii eshi tashi linyenge meenghalamwenyo. Otwa hala ngoo okupula, eshi ngoo u li ngoo opo pefimbo ngoo iva kolona, ou shii ngoo novaitaveli vakweni kutya ove li ngahelipi? Apa ngoo ve li, ile onghee ngoo we va ixulile fiku mwa ixula okwoongala kwongeleka mounyuni weengodi. Ou shii ngoo monghalo omu ve li? Ou shii ngoo osho tava piti nasho? Ope na tuu eendafano? Ope na tuu ekwatafano? Eendafano. Ovanhu okwa li hava endafana, talelafana po, ayakulafana. Ova li ve li meendafano laKristus, moukumwe umwe waKristus. Ndele ihava endafana ashike shaashi tave ya ketungo longeleka ka. Ohava endafana taku tiwa nomomaumbo, ovelishe 46 taku tiwa ova pambula ongome momaumbo eongalo, yo nopotembeli apa kwali hava ongala. Eendafano lOvakriste. Oshinima oshitihamano u wete, ova dina Iinima, omasakramenti ngaashi oshililo neshasho, eshasho otwe li tala nale pombada pe, kutya ava ve li dula ova lishashifa, ndee oshinima shimwe u wete moverse 42, nekwatafano lavo nomokupambula omungome nomokwiilikana. Okupambula omungome oku taku popiwa apa oshililo, osho Jesus e va fiila. Oufiku winya manga ina kengelwa okwa kufa omungome te u pambula te u yandje kovahongwa vaye ta ti, Oyo olutu lange tali nyanyulwa molweni. Ta kufa eholo te li va pe. Eyo ohonde yange tai tilwashi. Edidiliko omadidiliko okombada. Shililwa ihashi dimi po omatimba. Okay? Ihashi xupifa ovanhu. Lo edidiliko lokombada tali tu ulikile koinima ya kula e tai dimi po omatimba. Hatu hepaulula kutya Jesus okwe tu fila nokwe tu nyumukila. Ohonde yaye oya tika molwomatimba etu. Oshili oshi li po hashi tu dimbulukifa, tashi tu dimbulukifa kutya fye ovakulilwa, fye otwa kulilwa nohonde imwe, fye ovanhu vamwe, fye ovanhu volutu limwe, twa kulilwa nolutu limwe, fye ovalunde koshipala shaKalunga, kutya tu kala womukengeli, womusoona, wowambo, womuherero, womutilyani, aveshe ovalunde va kulilwa nohonde yaKristus. Oshililo otashi tu dimbulukifa efilonghenda lakula laKalunga. Ova dina kuongala poshililo. Oshinima oshitiyali u wete, ova dilila, ova dilina okukala mokwoongala pamwe ile mokwiinyongamena Kalunga pamwe. Okay? U shi wete peni? U shi wete nee neevese ngado ngaashi 42 nosho yo ovese oyo 47. Elinyongameno Kalunga pamwe. Kalunga okwe tu xupifa opo tu mu linyongamene. Elinyongameno tali popiwa apa, ava va have ya nokwoongala pamwe, taku tiwa ova hambelela Kalunga. Okay? Iinima aishe hatu popya ngaashi twe linyongamene ngeenge hatu ya kongeleka, ndi shii, ohatu ilikana. Okay, ohatu imbile Omwene. Ohatu pwilikine keendjovo daye. Ohatu endafana naKriste ovakwetu. Ohatu yakula ovakwetu nomaano oo tu na. Ndoshitya osho, ova hambelela Kalunga nova li ve nonghenda. Oshitya osho va hambelela Kalunga. Ombinga yelinyongameno ano okwa li hava shakene ve linyongamene Kalunga. Va twaafana omukumo, ngaashi Ovaheberi kapiteni Sholo etimulongo, verse 24 tai ti, Inamu efa po okwoongala pamwe. Ovo to tondokele nale aye, eongalo tali popiwa po. Omaongalo ahapu aa shangelwa ouhanu woKolossi oo noku Korinti ota diladila kutya okwa li ve na omatungo okwoongala. Ovanhu okwa li ve li momaumbo hava ongala. Osho vali taku tiwa ombapila ngeenge oya leshwa nai tumwe keongalo limwe. Ovanhu tava ongala nokuxwamekafana nokutwaafana omukumo mohole eshi ve li momaumbo avo tava talelafana po. Ope na oukumwe wAakriste tava ongala pamwe. Ombinga yokuyandja oinima aishe yombinga yokulinyongamena Kalunga. Ovanhu ova diinina okukala ovalinyongameni pamwe. Oshinima oshitihetatu tu wete, ova diinina okuyakula. Okuyakula otu ku wete peni? Tu ku wete movelishe 30, 43, 44 novelishe 45 eshi taku tiwa ovanhu ava ovayapostoli ova ova longa inyengandunge nomadiliko noitya imwe shaashi okwa li ve na eeshali edi dokulonga oikumwifalonga, okwa li taa yakula ovanhu naasho ve na. Ndee ovaitaveli vamwe otaku tiwa ova landifa po omapya avo noimwe yomomaliko avo opo va kwafe ovanhu ava ve li meemhumbwe. Ovelishe oyo itai ti natu landife po omapya etu nomaumbo etu fye hatu eta oimaliwa kongeleka, osho taku popiwa apa. Ovelishe oyo otai tu hongo okuyakula. Aama okwa li taa piti nomashongo a yooloka. Aakriste vamwe omunhu ngeenge okwa yandja taku tiwa a ti Omukriste, efimbo olo Oukriste kakwa li oshinima shombilixa ngaashi paife. Oukriste okwa li oshinima shondilo hashi dipaifa ovanhu. Ngeenge ohaku tiwa ove Omukriste fimbo limwe oho dipawa oike, ile taku tiwa oto tewatewa moilonga, ile eumbo loye otali to li nyekwa. Onghee nee Aakriste ove lihanga vamwe tava pitile momaudjuu nomashongo a yooloka. Vo vamwe nee, molwohole yavo yokuhola Kalunga noyokuhola ovamwaxe, tava landifa po amwe omaliko avo, va kwafe ava ve li momhumbwe. Okuyakula, hatu hongwa okuyakula. Mokati kounyuni waanhu keshe umwe okwa hala okuyakulwa. Omunhu e li meumbo womusamane, u li omutumba moshipundi, moseti, mo omo mu na ofreezer, ye omukadi oku li kokitchen ta teleke, ndee vati na dje ko ngoo uye e mu pe omeva mofreezer. Ye e na shi ta ningi, a hala eke ku yakule. Alushe ote ku lombwele ike, Ame onda hala omukwafi, onda hala omukwafi. Hano ove iho kala omukwafi. Mounyuni waanhu va hala alushe okuyakulwa, ovanhu ovo va li ovayakuli. Alushe ta pula kongo hano ota ningile nge shike epangelo nali tye nali tye, hano ove oto ningile shike oshilongo sheni? Ovanhu avo va li ovayakuli, taa yakula. Weyakulo olo Kalunga ha longifa mokutunga ongeleka. Hatu ti nee, kakwa li eke taa yakula, okwa li taa pitika Aakriste vakwao ve va yakule. Shaashi oupyakadi wedundakano limwe tu na, otu na ovanhu vamwe va hala okuyakula vo inava hala okuyakulwa. Ve shi eke vati ovo ndi wana. Aaye ame ondi na keshe eshi nda wana inandi pumbwa ovanhu vamwe. Aaye, aayapostoli, ame haikumwa ngoo kuJesus a tuma ovahongwa ta ti nai ya nasha. Shaashi okwa hala ovanhu va yakule vo navo va yakulwe. Ngele kolutu. Eemhadi otadi yakula olutu, eenyala otadi yakula olutu, omesho otaa yakula olutu, omayoo otaa yakula olutu. Taa longo muwa olutu alishe, kape na efiyafano. Ope na oukumwe wolutu tali longele kumwe mokutunga olutu laKristus molwa ouwa wovanhu, molwa ouwa wolutu alishe, molwa ouwa weongalo alishe nomolwefimano laKalunga. Opa li eyakulo, la dilila okuyakula. Paife oinima imwe iyapu ei oya oya kupulwashi ndishi, ya talika i na oshilonga. Keshe umwe poulu waye. Aanhu va nwefwa mo naana kuukapitali wuuyuni ou. Keshe umwe okwa aleke pohaulu waye, omuyamba na ninge omuyamba. Owasoona na ninge asoona unene. Apa ope na eyakulo. Ame ohandi ku pula ngo. Ou li omuyakuli? Ndele eshi hatu popi ouyakuli, shaashi ovanhu vamwe ova dundakana ndishi. Shama ngoo va udu ouyakuli ova tondokela kaafita. Otwa pumbwa okuyakula omufita. Ame iti popi okuyakula omufita, ei popi okuyakula Ovakriste ovakweni. Nande eshi ngoo ve li mocorona ngaho, aakulupe ava ve li momaongalo eni, aakwaneongalo vakweni, u shii ngoo kutya ove li monghalo ya tya ngahelipi, to va yakula ngahelipi? Ame ohandi popi okuyakula ovanhu ava ve li momhumbwe, u shii ovanhu ava ve li momhumbwe, kutya nomeongalo leni lOvakriste ovakweni, ile ovanhu vamwe, ile omofamili yeni, okuyakula ovadiinini okuyakula. Oshinima oshitimwoyi u wete opo, ovadiinini okukala mekwatafano ile metambulafano lomauyelele, o-communication nee handi popi opo. O-communication. O-communication otu i wete meevelisi omu shaashi ovanhu ova shiiva ngahelipi kutya Ovakriste vamwe ove li momhumbwe va pumbwa okuyakulwa. Ova li va shiiva ngahelipi kutya ova pumbwa okwiilikanenwa. Opa li pe na etambulafano lomauyelele, communication. Ouyelele ohau yandjwa kaanhu ava ve na oku u uda. Opa li pe na ekwatafano, okwa li pe na lela ekwatafano, ano okwa li ta tambulafana ouyelele. Iinima okwa li ya yela, ovawiliki otava ningi iinima ya yela kovanhu, vo ovanhu otava ningi iinima ya yela kOvakriste vakwao. Opa li pe na ekwatafano la yela mokati kAakriste avo. Onghee nee ovanhu okwa li va shiiva eshi tashi piti noovakwao, onghee nee okwa li tava dulu okuyakulafana. Etandavelifo lomauyelele. Sho tu li nena mounyuni weengodi, weintaneta, otwa pumbwa okuyakulafana nokutandavelifa omauyelele. Oshinima oshitimuwoi wete ile oshitimulongo, ova diinina okukonga oukumwe weongalo. U shi wete peni? Movelishe yo44. Ndele aveshe ova itavela ova kala kumwe. Oshitya osho va kala kumwe, ova li moukumwe umwe. Eshi ngoo to ka kapela etini, okay? Ovelishe 32. Ndele omongudu inene inene yovaitaveli, aveshe ova li ve nomutima umwe nomwenyo umwe, ndele va ka, kakwa li nande umwe a tambula oinima ngaashi yaye mwene, osheshi oinima yavo aishe ya tulwa mumwe. Ovanhu ava ova li ve noukumwe. Eongalo otali tungwa kaanhu ve noukumwe. Aanhu ava va idilulula ava kalushi kutya ova dja komihoko da yooloka, nomaludi a yooloka, nokee-background da yooloka. Vamwe ovasona, vamwe ovakengeli, ovanhu va yooloka ve li meongalo, ndee ova li ve na uukumwe umwe. Uukumwe umwe u li muKristus Jesus, ou twa li hatu popi petameko lodula. Uukumwe ou u li po molwaashi okuwete kutya aveshe kutya ovaitaveli, aveshe ovahoololwa vaKalunga, aveshe ova kulilwa nohonde imwe aike, aveshe ova nwefwa momhepo imwe, aveshe ova shashwa neshasho limwe. Aveshe avo ove na eteelelo limwe nOmwene umwe, otaa i keulu limwe alike. Aveshe ove li apa va wanife po etumo ve li pewa longeleka. Ova li ve li moukumwe umwe. Kave na eenhamanana dihapudihapu pokati kavo. Ova li ve li moukumwe umwe. Ongeleka otai tungwa kaanhu ve li moukumwe umwe. Ovanhu ve li moukumwe umwe itava dulu okutunga ongeleka. Omuwambo ota ti vati omunwe umwe ihau litoolaana. Ndele nominwe keengodi dihapu ngeenge itadi longele kumwe, mukwetu itadi toolaana. Ovanhu opo va tunge ongeleka ova teelela va kale moukumwe umwe. Kalunga ota longifa oukumwe umwe mokutunga ongeleka. Oshitima oshitimulongo naimwe okukala omundombwedi. Shi wete peni? Oveisi 44 fiyo oveisi 47. Ndele ova hambelela nova li ve nonghenda iwa novanhu aveshe. Okukala omundombwedi mekapiteli lotete, Jesus okwa ti, Otamu ka kala eendombwedi dange muJerusalem nomuJudea. Oshitya shokukala eendombwedi okukala eenghalamwenyo tadi ulikile ovanhu kuJesus Kristus. Eenghalamwenyo tadi kalele po evaengeli shi li mondjila. Eenghalamwenyo tadi ulikile ovanhu kuye. Eenghalamwenyo da shitulwa kEendjovo daKalunga, komailikano, keendafano pamwe naKristus omunhu eshi ta ende ta kulu meitavelo, ye ta kala nonghalamwenyo tai ulikile ovanhu kuKristus, onghalamwenyo yeliyapulo. Oundombwedi oo onghalamwenyo tai ulikile omunhu kutya aya po pena sha sha pita nomunhu oo. Eshi taku tiwa ova li ve na onghenda iwa novanhu aveshe, tashi ti ova li ve holike kaanhu aveshe, shaashi oto kala mokati keembuwa wete ovanhu tava hepekwa kovaye neitavelo. Ndee eshi u wete apa osheshi kutya Aakriste ava okwa li va yooloka, noitya imwe ovanhu ava tave va tale vai ve va shiiva ngee nelidilo otava ti, O, omulumenhu oo nomukainhu oo konima shelidilo ope na eyooloko. Nale okwa li handunu, paife okwa yooloka. Nale okwa li nonyanya, paife oku na ohole. Nale okwa li e hole olwaambo, paife oku na oukwatya tau fimanekifa Kalunga. Nale okwa li nelinenepeko lihapu, ndee ota kulu meitavelo. Nale okwa li e hole okuyakula, paife oku hole okuyakula. Opa li pe na eenghalamwenyo da lundululwa kevaengeli. Ndee hasho ashike osho, oundombwedi otaku popiwa okutandavelifa evaengeli, okuudifila ovanhu ve lidilulule, shaashi eitavelo ohali di mokuuda. Ino tya ike ame kaleka onghalamwenyo ihe na etimba, ile onghalamwenyo ihe na shipo, ove noho onyono, naame ohai nyono. Ope na okuudifa evaengeli. Eitavelo hali di peni? Mokuuda evaengeli. Eshi to lesha embo lOilonga yOvayapostoli, ongeleka otai kulu shaashi ovanhu otava udifa evaengeli. To tameke naame ovo ngoo kala navo, aashiinda shoye, ovaneumbo loye, ovanailonga pamwe naave. Woidilwa le nokuli iyo i kongeleka. Osoondaxa hano oningi shike? Nomunhu umwe oo koengwini. Ito, ito, ito udifile nande evaengeli. Eitavelo tali di mokuuda, eongalo tali kulu. Eshi ovanhu tava idilula ndele tave uya kuKristus, tashi ti di mokuudifa evaengeli. Osho yo okwiilikanena ovanhu va idilulule, okwiilikanena ovanhu va alukile kOmwene. Oshinima oshitilongo nashimwe osho ovanhu ava va kala oundombwedi mokukala kwavo, mokuhonga kwavo nomomalihumbato avo. Oshinima shauxuuninwa 12, Aanhu ava ove lididimika mokati komaudjuu. Tu shi wete peni? Otu shi wete apa. Eshi wete taku tiwa ovanhu vamwe va landifa po omamona avo vakwafe vakwao, osheshi ovanhu okwa itava piti mokati komaudjuu ahapu. Vamwe ova kanifa oilonga, vamwe ova li va undulwa, vamwe oinima yavo ya kufwa po shaashi ova ninga Ovakriste. Okwa itava hepekwa molwedina laKristus. Okwa itava piti nomashongo. Inamu tu diladila tati oshike hatu piteni nomashongo. Omashongo oko a kala. Nokuli Ombiibeli otai ti aike moilonga yovayapostoli ekapitolo etimulongo netine ovesi 22, Okuya mouhamba waKalunga otu na okupita mokati komaudjuu mahapu. Omaudjuu amwe ote ku tile pondje, omaudjuu amwe ote ku tile meni longeleka. Omaudjuu amwe ote ku tile mofamili yoye, amwe ote ku tile kokule kovatondadi voye. Timoteus omutivali ekapitolo etitatu ovesi 12, Keshe too hala okukala metilokalunga lomuJesus Kristus mounyuni ou, ota ka hepekwa, ota ka pita mokati komaudjuu. Oshitwa oshi li opo, ovanhu avo itava piti momaudjuu, ndee ove lididimika mokati komaudjuu. Ngeenge ito lididimikile omaudjuu, ito dulu okukala onghalamwenyo yOukriste, shaashi keshe too hala okukala metilokalunga lomuJesus, ota ka pita mokati komashongo. Ve lididimika keenghono nokeenghonopaleko laMhepo Iyapuki. Taa dulu yo okulididimika shaashi ove na eendafano nAakriste ovakwao. Apa va pumbwa omakwafo, otava popi nAakriste ovakwao, otava ilikanenafana, otava yakulafana. Ove shi eshi tashi piti noovakwao, vo otava lihongo kEendjovo daKalunga. Alushe otava nghonopalekwa kenghonopaleko tali di mEendjovo daKalunga. Ove na ehekeleko lomEendjovo daKalunga. Otava kwafana novaitaveli ovakwao. Onghee nokuli tava dulu okulididimika mokati komaudjuu. Ame ohandi ti, oinima ei twa tala apa, eongalo lotete lOvakriste votete ovadiinini. Nomoku i diinina, Kalunga okwa longifa oudiinini oo mokutunga eongalo. Pwilikina kovesi 47. Ova hambelela Kalunga, nova li ve nonghenda iwa novanhu aveshe. Keshe efiku, Omwene a wedela mo mongudu yavo ava tava xupifwa. Eshi taa twikile okudiinina oinima ei, Kalunga ota longifa oudiinini wavo Mokuweda mongudu yavo ovo tava xupifwa, Kalunga ta weda mo ovanhu ava hala, havava wa hala. Ovanhu vamwe ova Kalunga ta idilulile ava ino hala va idilulule. Vamwe ava wa hala va idilulule itava idilulula. Kalunga ota xupifa ovahoololwa vaye e va hoolola manga ounyuni inau dikwa. Eshi ta udifa evaengeli nali udifilwe ovanhu aveshe, ilikaneni ovanhu aveshe, ndele haaveshe tava itavele. Omwene okwa weda mo mongudu yavo ava ta xupifwa. Oshitivali, Kalunga ngeenge ota weda ovanhu keongalo, iha weda mo ekufa kaya. Ove ngeenge oto weda mo, oto ka tala venya ve na oimaliwa nawa ve, venya ngoo ve na eenhamanana dihapu ve, venya ngoo va veluka ngoo nawa, venya ngoo va tya va tya. Kalunga ota weda mo ava ta xupifwa. Vamwe ava ta xupifwa ava wa tala ve li oiyagaya. Ava wa dina, ve na eenhamanana dihapu, te ku etele oupyakadi uhapu ava Ovakorinto. Ndele Kalunga yasho ovaxupifi ote va xupifa. Kalunga a hoolola ovanhu ava dinwa vomounyuni omu, opo a teye po elinenepeko lovanhu. Oshitwa oshi li opo. Olye ta xupifa ovanhu? Olye ha kulike ongeleka? OKalunga. Olye oo ta xupifa ovanhu? Olye ta shitula ovanhu omitima davo domamanya? Olye oo ta dimine po ovanhu omatimba? Olye oo te va hanganifa naKristus? OKalunga. Ta pitile meedilo nomokwiitavela Jesus. Olye omuxupifi? Olye omutungi wongeleka? Kalunga oye omutungi wongeleka. Ndee ohe i tungu nee ngahelipi? Ohe i tungu mokulongifa oudiinini wovakwaneongalo. Tave liyandjele oukwashili weongalo, tave liyandjele okukala koshi yelelo longeleka li li paMbibeli, tave liyandjele nee okudiinina Eendjovo daKalunga, tave liyandjele omailikano, tave liyandjele eendafano lOvakriste, tave liyandjele oinima ngaashi oshivilo nomushashifa hashi lidilulula, tave liyandjele okwiinyongamena Kalunga pamwe, tave liyandjele okuyakulafana, tave liyandjele nee okuyakula, tave liyandjele etambulafano lomauyelele hano communication ya yela mokati kavo, taa diinine oukumwe weongalo muKristus Jesus, taa diinine oundombwedi, vo tave lididimike nee mokati komaudjuu. Eshi nee hatu diinine oinima ei, Omwene oha longifa noudiinini ovo mokutunga eongalo. Ame onda hala okupula nokupula epulo handi ti, iinima oyo ou udite ko? Ove oto ti, Ee, ondi udite ko, ondi udite ko nokuli ndi ku dule kawena. Fine, no problem. Onda hala okupula epulo likwao. Iinima ei ou i kala? Ou i diinine? Ove ngoo pauhandimwe ou li omudiinini woinima ei? Onghee ongalo, tu li ovadiinini voinima ei. Ngee katu li ovadiinini voinima ei, natu i dilululeni. Ndee hatu alukile kOmwene nokuninga eshi palo laKalunga. Nongeenge notu li ovadiinini, natu twikile okukala moudiinini. Omwene oha longifa noudiinini ovakwetu mokutunga eongalo. Moivike tai landula, ohatu kale nee hatu tale kwaashimwe shomoinima oyo, eshi hatu tale nee nghee Kalunga e shi longifa mokutunga olutu laKristus. Natu ilikane. Twe ku pandula Kalunga ketu, eshi we tu dimbulukifa kombinga yanghee ho tungu eongalo, nokutya ongeleka oyaKristus, ou udaneka kutya ota ka tunga ongeleka yaye, Ndee itai ka dulika koivelo yoshovafi, nakoloneiki ita teya po ongeleka. Nokuli, oto longifa oinima ngaashi oludjeli okutunga ongeleka keembinga da yooloka doshilongo. Ove ou wa udaneka u na eedi dimwe di li moshiunda adi, to ke di konga da pakala omufita umwe noshiunda shimwe. Ohatu tye kOmwene, twikila nokukulika ongeleka yoye, twikila nokutunga ongeleka yoye. Otwa tala nee kutya oho tungu ongeleka mounene woye, ashike oho longifa oudiinini wovakwaneongalo eshi hatu liyandjele oinima i na oku i diinina. Tu kwafane, Omwene, tu shi kutya katu fi ovadiinini. Alikana tu dimina po omatimba, ndele tu kwafane tu kale ovadiinini. Nomudiininine wetu, tu dimina po omatimba, to tu endifa, to tu wilike mondjila ya yuka molwefimanekifo ledina loye. Ove to tungu nongeleka yoye molwefimanekifo ledina loye nomolwexupifo lovanhu voye. Twe ku ilikana nokutumbaleka medina lOmukulili wetu nOmuxupifi wetu Jesus twa ilikana. Amen.